পরিশ্রম হয়তো চেহারাকে নষ্ট করবে, কিন্তু ভবিষ্যৎ নয়। তাই আমি অনেক টাকা কামাইতে চাই, কারণ টাকা থাকলে চেহারা এমনিতেই গ্লু করবে ভাই। दिल मेरा धड़के जब बीट बजे साउंड पे ऑप्स लेते टेंशन हम शामिल इस राइड में चंदे जितने Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat.